Very congratulating. Since I have not brought anything to him, I want to hug him for this. So, sir, one hug for you. Apni khan sob jani ase, ami khan kiman dukh dukh kori kene ahi ase, hoile bi this time to ekta khushi after long gap paise. To etu khushi to celebrate koribo lage. Ami last time ami khan koise etu Sir Surjewala ji aha time te ami olop time paise. Ami koise 60 MLA ek jaga te ase. Utu upor te duita deputy CM bi ase, CM bi ase, iman union minister bi ahi kene campaign korise, etu home minister bi ahise. Iman tai khan resources ase, ami khan to ki at thakise? Ami khan kun bi nai, zero MLA thakia para, kintu public laga support thakise to. Aji public to dikhai dise, public support keneka paise ami khan. Aru public support para sir ke iman bhal para jitai dia to besi khushi janai di ase, Nagaland public ke thank you, dhanyabad di ase. Aru enekai ami khan etia itu power, mane ami khan pahoribo nalage Nagaland janta ke. Tar laga ki ki kotha hoile bi ami khan mili kene keneka 28 te itu government to hatai dibo aru Congress government anibo aru bhal bhal kam kori kene jabo. Development keneka anibo itu laga kam te ami khan line te kam koribo lage. To ami khan itu napahori kene aji parai mane public bhitor te jai kene keneka tai khan ke bujai kene yate local NDPP BJP government keneka ami khan ke development nai, rasta nai, electricity nai, iman dukh pai manu khan. To itu to highlight koribo lage. To highlight kora pachote ami khan protest koribo, rasta te jabo, public logote mili kene keneka bhal kam kori kene jabo. Sir, apni ke bi request kori ase, since etia apni MP fund bi besi pabo, to itu napahoribi, itu MP fund to na thik utilize koribo lage. Itu utilize public laga support dibo lage. Public ki kam lage, itu public logote jabo lage. Tetiai ami khan 28 te public janibo ami khan hosa para kam kori ase ne nai. To itu kam to thik hobo lage. To kun kun laga jiman tak pare, sir, request ase, jiman tak pare itu kam to kori dibo lage. To itui kotha ase. Sob ke ekbar aru dhanyabad di ase, Nagaland, especially Nagaland janta ke.